Vuka ngesithe vuka Makabongwe Hawu kodwa Nkosi yami akasisho abagcina kothi xa kusayo vuka ngesithe Makabongwe Baba wethu ongcwele wena omdala kunezinsuku wena ongu-alpha futhi ongu-omega wena oyisiqalo futhi oyisiphelo ingakho phalayo athi inwele zakho zimhlophe okweqhwa athi amehlo akho avutha umlilo athi emlomeni wakho inkemba ebukhali inhlangothi zombili athi esiqeni sakho ibhande elegolide athi inyawo zakho ziyamengezelwa kwethu sibaba sihlangene kule ndawo namhlanje uNkulunkulu wethu anamandla onke siyakumema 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 yehla kule ndawo nyakaza kule ndawo hamba kule ndawo bopha yonke imimoya efunguzayo ngegama likaJesu ekaparasokepa yakwatele parata yakwate kapalotepa kwatela palasa yatepela tokepa yakwata pampoleko yakwatele parasaka. Father, we worship you. Thank you, Jesus. We honor you. Yes, Lord. Akakho njengawe. Lord, we declare this place as your holy ground. Hallelujah. We pray, Lord, tonight ukuthi noba ngubani othe wangena kule ndawo ubomi bakhe buchinje. We pray, Lord, for a restoration. We pray, Lord, for a healing power. We pray, Lord, that izwi lakho lishunyayelwe in this place. Lord, we give you praise, we give you glory. We worship you, O Lord. Thatha inkazimulo yonke kufanele ebusuku ngoJesu Nkosi. Ngicela ke simshayele izandla kakhulu Yesu. Sizoya ezweni likaNkulunkulu bathandekayo. Ngiyacela sizokwamukela our Father, the apostle, the teacher, the arbiter, the spearhead, the one who peruse in the realm of the Spirit. Ladies and gentlemen, let's welcome my father, the apostle MJ Tshabalala. Ngicela ke siskrime sonke and welcome our father, Baba bantu baseMthatha. Jesus. Jesus, Jesus. Wow, hallelujah. Hallelujah. Aibo, hallelujah. Aibo, hallelujah. Ncingo amen walapha eNgangelizwe. Hallelujah. Kanitsho kakhulu hallelujah. Kanqhwabela uYesu isandla esikhulu. Jesus. Amen. Singahlala phansi. Ngithathe lithuba ndibulise wonke umuntu okhona phakathi endlini egameni lenkosi ethu Yesu Kristu. Amen. Ndiyabulisa bonke otata. Ndibulise bonke mama, ndibulise ulutsha lonke egameni elingaphezulu kwamagama igama lenkosi ethu Yesu. Amen. Nimvumo amen bangcwele. Amen.
wena pha kwezazinto xa ufuna bakubhulele bakuhlolele kukho into okuthiwa vumani bo. Uthi lo muntu othethayo vumani bo wena fanele uthi lapha ke eJeswini kuthiwa amen wena uthi uthi haleluya xa kuthiwa amen wena uthi xa kuthiwa haleluya wena uthi hayi kanti banisolane ngangelizwe kanizibethele ihlombe elikhulu kaniqhwabela uYesu isandla esikhulu haleluya bazalwane siyambulela uThixo kakhulu uselachilo utata umfundisi ndingutata uTshabalala abaninzi bandazi apha ngabantwana abancinci abangandazi ndiyabona nje kukho abantu abandaziyo lo mama uyandazi lowa baninzi abantu abandaziyo siyambulela bazalwane uThixo kakhulu egameni lenkosi ethu Yesu bulise wonke umuntu nabantwana abancinci siyababulisa kanti baqhwabela isandla esikhulu abantwana basengangelizwe hayi bayamthanda uThixo sibulise zonke izicaka zikaThixo bafundisi siyambulela uThixo usuku lokuqala ukuthi nibe khona kuyimvuselelo sazoba khona apha bazalwane kawude kube iweekend sikhona apha egameni lenkosi ethu Yesu siphuma kwibandla elibizwa ngokuthi Eagle Mountain Prophetic Ministries egameni lenkosi ethu Yesu abanye abantu abandaziyo apha bandazi from ekhaya elidala eGNF God Never Fails pha kwaTata uNhlapho ayibongwe inkosi kukho abanye bathe siyamfanisa ngathi sike sakubona Samuel tata ndithi hayi niyandazi bazalwane ndazi lapha eGNF ngezantsuku ngalawa amaxesha akabulele uYesu so sikhona ke bazalwane kule ndawo sizoba nani sizokhuleka nani uThixo ukuvile ukulila kwabantu baseMthatha ukuba kho kwethu apha kukho abantu abangalali kodwa bazawulala kususela ngoku bazawulala kukho abantu abangaphangeli kodwa bazawufumana umsebenzi bazawuphangela hayibo bakhona kodwa abantu engangelizwe hayibo nikhona kodwa engangelizwe kani mqhwabela isandla esikhulu Yesu nakho bonke abasibukele emakhaya siyazi ukuthi basibukela abantu basilandela kakhulu siyambulela uThixo kakhulu ukuba khona namhlanje phakathi kwale ndawo sifike last year 2023 bese kwela cala lingale kuthiwa kwaPain balila abantu balapha bathi kukude tata umfundisi kwaPain bathi siyacela ukuze nganeno basebenzile abantu ke belokhu besihla benyuka befuna indawo besisokolana nendawo ke bazalwane besikhonzela kwaPain eholweni phaka kwaPain kwaquba ikho into yokuba abantu bakhona bakuba kho into zokuba busy so politics intontoni so besikhonza kabuhlungu nyana so uThixo ke usiphe nayi indawo kanti imqhwabela isandla uYesu haleluya so ukususela ngoku sawufumaneka apha every Sunday ngecawe uzasifumana apha from ngo9 ukuya ku12 so besikhonzisa apha egameni lenkosi ethu Yesu so siyambulela uThixo kakhulu ke andizumosha ixesha bazalwane namhlanje usuku nje lokubulisa molweni molweni engangelizwe molweni eMthatha ayibo molweni engangelizwe molweni engangelizwe molweni kanqhwabela uYesu isandla esikhulu haleluya ake sime thina sonke ngezinyawo zethu siyabulisa nomfowethu siyazana ke nale ndoda beningazi uba nizayifumana apha from ekhaya elidala kanizame bazolana iqhwabela isandla nayo
sikhona ke bazalwane sisazoba khona until ngecawe kukho ke nezicaka zikaThixo ezinye ezizawufika. Hayi kusazoba nzima. Namhlanje sizobingelela nje sizobulisa kodwa kususela ngomso. Hayi kususela ngomso cela wonke umuntu okhona andazi uba sizayithini into yalapha because kususela ngomso usawuswela indawo. Uzawugcwala kule holo yethu Nkosi yami Thixo. Abanye kodwa sababeka pha phandle sibafakela ilight sibafakela ispeaker sabafakela nescreen bazokwazi ubona into enzakala ngaphakathi bengaphandle. Ndiyazoba ndivakalela kakude kodwa lento endithethayo izawuthi phela imvuselezo nibamba ngesandla ukuthi tata umfundisi yazoke wayisho lento kusengangelizwe apha utata uChaps uyaziwa ke apha xa ningahamba ngomso nithi kunemvuselelo pha kukho utata uChaps. Xa wena nje uthe uChaps bazobuza uChaps mphi uthi wena nje uChaps and Chaps. Xa utsho njalo kuthiwa silapho ke ngomso. Kanqhobela uYesu isandla esikhulu. Nakho ke siyambulela uThixo ke kakhulu bazalwane ukuthi nibe khona. Asibanga naxesha elininzi lokuba sikwazi ukuthi simemezele kodwa siyambulela utata umfundisi abazalwane bonke bebabhizi kule ndawo beklina kuyehla kwenyuka. Enye into okwangoku sisasimisa ucango lodwa kodwa from ngomso abantu bazawungena ngale kucangele ngapha ngasemva nizovela senivela pha ukuze ke into yethu apha nje ibe neorder. Asambike sodwa ke Nkosi yami sihamba nezinsizwa la ezithanda uYesu uhlela ngohlobo olumangalisayo kanti baqhwabela isandla. Sibe utata umfundisi uMngomezulu naye futhi sihamba naye ukhona phakathi kwethu. Unento ke utata uMngomezulu ke original obuya from Swaziland kodwa kudala ke afika apha eSouth Africa. Ikhona intente yake yabankulu phanga siphi le library intoni library leya ile ngenhla nakhumbula intente yayilapho egreen and yellow. Sithi ke sasimisa leyo ntente ke sasisengale ke ekhaya elidala safika sathi xa simisa apha eNgangelizwe abantu abaninzi basibuza ukuthi izawuhlala ixesha lingakanani le ntente sathi izawuhlala 2 weeks. Basixelela into eyi-1 bathi intente azimi ke apha izawubethwa ngomoya ibe mavithi phele. Kuthiwa zonke intente ezifika apha zazifika zibethwe ngomoya. Intente esafika nayo thina yema for 2 weeks khangiwe yagcwala from day 1 kwade kwavalwa imvuselelo kanti mqhobela isandla uYesu. Yebo. So sikhona ke bangcwele besayasho ukuthi utata umfundisi uMngomezulu nangiyapha emumva uThixo kumsikelelile ke utshade khona apha kwaXhosa. Nkosikazi wakho ungumXhosa. Uthixo bendithi nizawuqhwaba isandla ukuba awu iXhosa lako kwethu. Nami ke usisi wami unanda ndifundisa uba uva nje ngathi iXhosa sami sithi sinento engathi uyabona isizulu sami sinobuXhosa rich. Uyandizama kusisi alokathethe iXhosa ndiyabamba umuntu obambayo ke umamele kuzawuthi kubethe iFriday apha noma uSaturday isiXhosa sami sizabe sesiklini zabe nibetha ngesinye isiXhosa uyaduthi kanti lo tata ungumhloboni kanti ungumZulu okanye ungumXhosa uzawuva isiXhosa enzasibetha apha bakhona abandivayo kodwa apha na nakho ke bazalwane siyambulela uThixo andifuna ukwakumosha ixesha into endiyicelayo ngomso asiyambeni sixelela abantu xa siphuma apha sibaxelela uba hey kukho imvuselelo ekhona izawuthi iphele ngecawe ngesonto sizobe sisekhona la so ngixelela abantu ukuba ziyabuya nithi kuphi apha eNgangelizwe le ndawo kukwamgxaji umgxashi noma umgxaji hayi nina abantu ukuthi ndiyanxafa nje inthini into yenxafa okukwamgxaji xa nisithi nibiza eligama
yo bese ndimangele naba abantwana bangcapha esontweni okukwamgqaji noma kwamgqaji andiva gqaji akekho M kukwagqaji umuntu oyiwana khaza apha phambili umuntu owazi uthetha kakuhle isixhosa esivakala izwa mntana iza khawuleza mntana nditsho wena umuntu omdala xa ekubiza kwenziwa njalo wena khawutsho kuphi Emgxathi. o emgqaji oh hayi kaniqhobele umgqaji kaniqhobele umgqaji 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 molweni umgqaji qhobelani uyesu isandla esikhulu ake sime ngenyawo sivala amehlo ethu egameni lenkosi uYesu. Glory to Jesus. Bawethu ongcwele Thixo wethu namandla. Nguwe izolo namhlanje. Nguwe. Nakusasa naphakade kuyoba nguwe. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu ophakeme. uNkulunkulu ongcwele. Jehova wemikhosi kaIsrayeli. Wena owukhona wena okhona. Wena oyoba khona. Bayade Thixo ophilayo. Bayade sonini nanini. Bayade mhlanu banzi. Bayade mangawukho kanti ukhona. Bawethu engcwele siyabulela. Thank you, Lord. Nasantambama Thixo wethu. Sithi kuba bonke oThixo. Akakho onjengawe. Wawukhona uyoba khona. Izulu umhlaba liyokwandlula kepha izwi lakho liyoma njalo Oh, yes, Lord. ingunaphakade bawethu ongcwele bawethu ophilayo naba bantwana bakho abeze kuwe ukuzova izwi lakho thetha ke Thixo ngoba wena kawufani nabanye oThixo abanemilomo kepha bakwazi uthetha banezandla kodwa bakwazi uthinta banezinyawo abakwazi uhamba wena uNguthixo ophilayo kawuhamba hambe phakathi kwale ndawo sive Thixo wethu uthetha kwakho sive isandla sakho mongcwele siyabulela in Jesus mighty name amen and amen. Mqhwabeleni isandla esikhulu Yesu sihlale phansi. Hallelujah. Siyambulela uThixo bazalwane ndiyacela imizuzu nje eyishumi ukuya kwimizuzu eyishumi nanhlanu 10 to 15 20 minutes bese ndigqibile. Sibulela nje ukungena basalwane kule ndawo. Nizambona uThixo abantu abaninzi abakholelwa kuThixo esimkhonzayo kodwa bayakholelwa kuzinyanya. Asinayo ingxaki ngoba uThixo umisile usuku okungeke ngekho umuntu ozokwazi ukubaleka abalekele lolo suku. uThixo ke usithumile njengezicaka zakhe ukuba sizothetha izwi lakhe ukuze ngola suku olumisiwe nguThixo kungabikho umuntu ozawuthi Thixo mina kube ndaliva izwi lakho ndandingaphenduka ndisindiswe. Nathi sithunywe nguThixo nje senzela lo lasuku xa lufika usuku olungazuthandwa umuntu nazilwane nantontona izikulithanda usuku lokubuya kwenkosi uYesu. Ayibonga inkosi. Mamelani asizange uzofaka uvalo kubantu kodwa sizofaka into ethi kumuntu baleka uleqe ubalekele ekukhanyeni kukaYesu ngoba ziyazizinsuku
lithi iBhayibheli omama abazela soze bafisa lezo ntsuku soze bafise ukuba ngabe bazele. Izinsuku zobuhlungu apho khona abantu bazawufisa ukufa kodwa ngelo xesha uThixo ukufa uzoba kumisile. Abantu bazawushayiswa zimoto badunyulwe ngezibhamo kodwa basoze bafe ngoba ukufa kuyobe kumisiwe ngelo xesha. Umuntu uzawusela ipoison kodwa ipoison soze mbulala. Ukufa kuzobe kumisiwe ngelo xesha. Ixesha apho khona abantu bazawubaleka bafune behle benyuke bafune abantu abashumayela ivangeli kodwa ngelo xesha abashumayelayo imilomo yabo uThixo uyoba ivalile. Imilomo yathi ivuliwe manje ukuze wonke umuntu ova izwi likaThixo azisole aphenduke abalekele kuThixo. Haleluya. Ayibo akabonga uYesu. Ayibonga inkosi. Kawuthinta umelwane uthi melwane baleka ngenyawo zombili. Baleka uze kuYesu ngoba uYesu yena uyasindisa. Ngoba uYesu yena unamandla. uYesu yena uyaphilisa. uYesu yena uyayivula neminyango evaliwe. Kukho abantu uYesu apha azobavulela. Awu bantu abami nizawupasa esikoleni kulonyaka kuzamangala itishari kuba hayibo ithini into yalapha baphasa kangaka abantwana kanti kwafika imvuselelo kwafika uYesu azohlangula abantu. Kani mqhabela isandla esikhulu. Ophethe iBhayibheli akasifundele ngesiXhosa. Izwi lenkosi phaa kuHezekiah chapter number 37. Hezekiah incwadi kaHezekiel chapter number 37. Ufunde kuverse 1 uyawuthi phaa kuverse 10. Andazoma sokwazi ufika ku10. Kodwa funda xeke yenkosi. Ncwadi kaYezekile chapter number 37 verse number 1. Nhlokondaba ithi inhlambo yamathambo mileyo. Verse number 1. Amandla kandikhoyo andongamele. Ha, yima mfundisi wami. Bendisahlisa amanzi. Yima tata mfundisi. Ndifuna ukuba sive kakuhle lento. Khawuqale mfundisi. Verse 1. Amandla kandikhoyo andongamele. Ha, wafunda ngale ndiyifunayo. Le kandikhoyo. Ngoba namhlanje silethe undikhoyo engangelizwe. Ake nomqhwabela isandla. Undikhoyo. Amandla kandikhoyo athini? Funda mfundisi wami. Waza wandifunqula ngomoya wakhe. Qala kuverse 1 mfundisi. Amandla kandikhoyo andongamela. Amandla kandikhoyo andongamela. Waza wandifunqula ngomoya wakhe. Waza wandifunqula ngomoya wakhe. Wandibeka esizikithini senhlambo. Hey, waza wandifungula ngomoya wakhe. Wandibeka esigodini esinamathambo. Eyayizele ngamathambo. Akawuphinde tata umfundisi ufunde ngamandla kukho apha siyakhona. Waza wandifunqula ngomoya wakhe. Waza wandifunqula ngomoya. Ndithanda lento yokufunqulwa. Ndithanda na into ithi iBhayibheli wade wandifunqula.
yabona xa ufunqula umuntu ufika umpambe iwayithi yakhe esinda esisidudla, kodwa xa efunqulwa nguThixo isidudla siba lula. Bakhona kodwa abantu engangelizwe na, ungoyiki ukuthi amen. Amen. Lalela ndithe kuwe ungoyiki ukuthi amen. Amen. Ngoba ikhona into apha ku-amen, ngoba u-amen uthi yebo kunjalo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ayibo hallelujah. Amen. wada wandifunqula wandibeka esigodini samathambo omileyo, Wandijikelezisa phakathi kwawo. wandisukelezisa phakathi kwawo. Ndaza ndabona amathambo amaninzi ethe waca. Kaphinde tata umfundisi phinda. Ndaza ndabona amathambo amaninzi ethe waca apho entandeni. Ndithi ndabona amathambo amaningi athe waka esigodini, Ayesele omenko. esomile ngqo, omile amathambo omile. uThixo mina ndimazi unja, uthatha umuntu ophilayo ophefumulayo onomoya ohambayo obonayo, amthathe amfake amfunqule ngomoya, amfunqule ngomoya, amuthi ji esigodini samathambo omile. Thixo ufuna ukuthini? Kuthanda uthatha umuntu umfunqule umfake esigodini samathambo omile. Wenza ntoni umuntu ophilayo esigodini samathambo omileyo? Wenza ntoni umuntu ophilayo esigodini? Thixo yini ungamthathi umbeke phezu kwentaba? Uthi uThixo ndimbeka esigodini samathambo omileyo. Yini indaba Thixo? Ngoba andifuni ukwenza into enziwa ngabantu ezoba obvious. Ezami izinto aziqhelekanga. uThixo akayenzi into eqhelekile. Hayibo, uThixo akayenzi into eqhelekile. uThixo wenza le abathi abantu usose kusebenze lo soze uphangele wena. uThixo wenza le abathi usisidom soze uzuphase, soze uphase. uThixo wenza leyo athatha isidom asiphasise. uThixo uthatha into engento ayenzi. Thixo kanti unjani na? Unjani kanti Thixo wena? uThixo uthatha ikhaya elingabukwa muntu okuthiwa kuyahlishekwa kwelikhaya. uThixo aveza into kwelikhaya. Kodwa bakhona abantu engangelizwe kathi ntumelwane, uthumelwane kukho into ezokwenzeka engangelizwe. This place will never be the same again. If you believe, say yes, Lord. Yes, Lord. Somebody say yes, Lord. Yes, Lord. Somebody say yes. Yes. Somebody say yes. Yes. Khawuxelela umelwane uthi melwane, vuma ukufunqulwa nguThixo. Vuma ukufunqulwa. Vuma ukubekwa. Vuma ukubekwa endaweni xa abantu bekujonga bathi vuma ukubekwa, ngoba uThixo kukho into ezawuvela kweso sikhodi. Kodwa kwangathi ngaprofetha engangelizwe. I want to prophesy. Kukho abantu abakhona apha abangento, kodwa iyawuthi phela, uyawuthi phela u-2024 Haibo!
abantu. Nangu uThixo ethatha abantu. uThixo Thixo kanti unjani wena? Ayi uThixo uyabathanda abantu bakhe. Zifikile izinto zafika imeko khange butshentshe ubomi bakho, but ndizamemeze, now is the time, now is the time, now is the time, now is the time. Hey, lifikile ixesha elingavinjwe umuntu, ixesha likaThixo. Kubezela mfundisi wami, asibuyeni mamelani, sendiyava. Waza wathi Ile nto le, yiyo le. Oh, Nkosi yami, bangathi siyaqala ukuyibona irochi e-orange. Hayi ayisiyo le thanjiswa ngomama, isisponge. Khawuthi melwane, vuma ukufungulwa kuThixo. Ndiyayithanda lento yokufungula. Ngoba into yokufungula ayinandaba ne-weight, ayinandaba ne-size, ayinandaba ne-age, ayinandaba na-gender. Ukuba ungumama noma ungutata, ungubhuti noma ungusisi, into yokufungulwa ayinandaba. Ngoba xa into uyifungula uyithi uyithatha uyibe. Yile nto uThixo azoyenza. Kukho abantu uThixo azobafungula apha kule ndawo. Hey, kudala usehla wenyuka kodwa into zakho zingalu. Selafikile uYesu, selafikile uYesu. Khawuthi melwane, iyatshintsha imeko, ziyatshintsha izinto okungenzeki kubantu, kuThixo kuyenzeka. Mqabele isandla esikhulu Yesu. Wandizungezisa yonke into yalapha kumuntu oyile esikolweni wafunda incwadi. Yonke into yalapha kwangathi ayenzi sense. Number 1, kufikwa kumuntu ophilayo, akacelwa, uyafungulwa. Akabekwa phezulu entabeni kodwa ubekwa esigodini. Hayi bazalwane, isigodi yindawo engumgodi kodwa eyaphansi. Intaba kuba yindawo kodwa ethi ayiye phezulu. Nangu uThixo usukela umuntu ophilile, ophefumulayo, ohambayo, otsha ukutya, uphilile lo muntu kodwa uThixo uyamfungula. Umthatha umfaka esigodini esinamathambo omileyo. Ayenzi sense lento. Thixo ithini into ufuna uba ndizokwenza ntoni apha? Because ndiyabona akho hope, there's no hope. Amathambo omile, afile, akho nto iphilayo. Sisigodi esi. Thixo ithini into ufuna uba ndizokwenza ntoni apha? Uthi uThixo apha esigodini kuwo la mathambo omileyo, uthi uThixo ajikeleze isigodi. Uhamba esigodini. Hayi, if bekundimi nawe bendizawuthi Thixo, hayi bawo, andikwazi ujikeleza isigodi nohale sinamathambo omile. Bendizawuthi Thixo, andikwazi uhamba, ndihambe apha, akho nto iphila. Ndisasigodini, ndisuka phezulu ndehliselwe enzantsi. uThixo into zakhe xa zazenza
asuka uThixo aye phezulu. Into enoThixo iqala phansi bese iyanyuka iya phezulu. Kawuthinta umelwane njengoba ubomi bakho bulapha nguThixo ovumile kodwa sele lifikile ixesha le promotion. Uyanyuka, uyanyuka, uyanyuka. Hey, kukho abantu abafikelela ixesha elimandi. Kukho abantu abafikelela ixesha elimandi. Yintoni ntathu umfundisi ixesha elimandi? Ixesha elimandi lixesha likaThixo. Ixesha likaThixo mfundisi intoni leyo? Ixesha likaThixo lixesha lokuba wena uzalelwe kuyifamily ehluphekayo kodwa xa sele kufika ixesha likaThixo uThixo akanamsebenzi ukuba uzalelwe ekhaya elinjani. Ekhaya kakho owake wafunda waba no grade 12 kodwa xa sele kufike ixesha likaThixo ziyashintsha izinto. Ekhaya akakho akwathenga imoto kodwa xa sele kufika ixesha likaThixo nabe benganalutho nabo bayadrive. Asale kufika ixesha likaThixo nabe bangafumani imitshato. Asale kufika ixesha likaThixo bayatshata. Asale kufika ixesha likaThixo abangasebenzi bayasebenza. Asale kufika ixesha likaThixo abahluphekayo iyatshintsha imeko. Asale kufika ixesha likaThixo abanganamali baba nemali. Hey! Hey! Ngangelizwe Mthatha lifikile ixesha likaThixo. uThixo uhambela uMthatha. uMthatha will never be the same again. Ubazala tata umfundisi sawushumela ngomso molweni Ngangelizwe. Hayibo molweni Mthatha. Amen. Molweni Ngangelizwe molweni. Amen. Molweni Mthatha molweni. Molweni makhaya molweni. Nali ixesha likaThixo salifikile. Nayi imvuselelo enkulu ezovusa amathambo ihlanganisa amathambo seyifikile. Oh Nkosi, oh Jesu. Yamgela indumiso. Yamgela indumiso. Oh kodwa Nkosi yami Jesu ngithi yamgela kodwa singamnqula uThixo ebusuku namhlanje. Hallelujah. Asambe baba, sambe baba, sambe baba. Yamgela indumi woza sabeni Nkosi yethu. Ake sisho yamgela. Awu kodwa Yesu yamgela yamgela indumiso Nkosi. Awu kodwa Nkosi yami Suthesu kani mqabela isandla esikhulu Yesu. Jesus. Kukho into endivayo apha. Kukho into ethe emoyeni wami, now is the time. I don't know. I don't know Ngqolosi. Oh Jesus. Kukho into ethi kum, now is the time. Kukho into mfundisi wami ethi manje lixesha.
ngiyaloyika ixesha likaThixo ngoba alinamsebenzi ukuthi kokwenu nithakathwa ngubani. Xa sele kufika ixesha likaThixo namagqwirha ayeva ukuba akusahlaleki apha kulomntu, akusahlaleki apha kulomzi, akusahlaleki apha eNgangelizwe, akusahlaleki apha eMthatha. Yini indaba sakufike ixesha likaThixo. Kukho into esizozivusa eMthatha. Shadabahosa. Kukho izinto uThixo azivusayo eMthatha. Mamelani bazalwa, kukho into enzakalayo eMthatha kwelikamoya. There is a shift in the spirit. There is a shift in the spirit. uThixo uzokwenza into entsha. Bezela mfundisi wami nikhulula abantu bami. Waza wathi, Mamela. nguThixo lo uthetha nomuntu ophilile, obhadlile, oright apha engqondweni. Ngoba kunento ofana niyibambe, kunento ofana niqonde ngento zikaThixo. Into zikaThixo kubantu abafundile, abayile esikoleni, azenzi sense. Andazi noma ndiyevakala na. okay, Andazi noma ndiyevakala na. amen, Kubantu abakwazi urizina, into zikaThixo xa urizina asenzi sense. Andenza umzekelo. Into zikaThixo mos umuntu uyagula. Nangu umuntu ubulawa ipeni yamshaya yambetha apha. Athi uThixo akathi ogulayo selaphilile. Hayi soze bandive. Umuntu abe buthakathaka, abe weak because of imeko aphila ngaphakathi kwayo. Uyazama yahlanganisa ayihlangani. Uweak athi uThixo akathi odangele no weak no khathe. Uthi uThixo akathi o weak I'm strong. Ayenzi sense lento. That is why abantu abangakholwa bathi hey, abantu okuthiwa abazalwane amaxoki, abaxoki. Umuntu uyagula uthi ndiphilile, umuntu uyahlupheka uthwaxwa inhlupheko athi yena ndi-rich. Ayenzi sense into kaThixo. But when the weak say I'm strong, Mando Shata. When the weak say I'm strong, change imeko, because indaba isolwimini utheni ngobomi bakho. Xa uthi uyahlupheka uzawuhlupheka. Xa uthi wena hayi ndi-rich kuzakwenzeka le oyithethayo. Kubazala tata umfundisi ndiyathandaza. waza wathi, mntundi angaba saphila nala mathambo. Waze wathi uThixo kulo mntu, kuHezekhaya lo othathwe ngomoya wabekwa esigodini esinamathambo. Sigcwele iBhayibhile, isigodi sigcwele amathambo. And abantu abaninzi baciba kwakuyisigodinyana nje bazalwane. Abafundi beBhayibhile bathi xa benza ii-measurements, ii-calculations zesigodi samathambo omileyo, kuthiwa xa kubalwa ubukhulu nobubanzi besisigodi bungalingana nomzi waseNgangelizwe. Imagine athi uThixo akuthathe akubeke uThixo esigodini esinamathambo omile. Ogqiba apho uThixo athi ajikeleze isigodi esilingana ngeNgangelizwe. Ungagqiba nini? Iqala apha eNgangelizwe, iqala kuphi bantwana bam? Okay, ndiyenza umzekelo. Kuthiwa ke jikeleza kwesisigodi, ujikeleze amathambo. Wajikeleza umuntu kaThixo, ujikeleza amathambo. Uyabona nansi inhloko pha, uya umlenze pha, umqolo pha, nasi isandla pha. Wajikeleza umuntu kaThixo.
njengaloku uThixo emiyalelo wajikeleza wenza lento uThixo athi akayenza. Into zikaThixo azenzi sense. Kawuphinde uxelela umelwane ezikaThixo azenzi sense. Azimfuni umuntu ohlakaniphile ngoba lithi iBhayibheli kubantu abahlakaniphile into zikaThixo zibula ziwubudomo kodwa kwaba abadomo ziyayenza isense. Wajikeleza wathini uThixo sendiyothandaza ndiyavala. Waza wathi Mtundini Ewe angaba saphila nalamathambo. ha Ndaphendula ndathi yima mfundisi wami. Ngubani obeke lo muntu la? kundikhoyo. Uthini ukuba buze kumuntu ukuba amathamba ngaphili? Yena ubembeke esigodini samathambo kanjani? Utheni Thixo benibeke phakathi kwesigodi samathambo omile abantu abafile. Ugqiba pho uzobuza kum ukuba amathamba ngaphila. Kawuphinde uthi melwane ezikaThixo aziyenzi sense. Aziyenzi sense. Wathi uThixo angaphila na? Waza wathi Mtundini angaba saphila nalamathambo. Fundi angaphila na awamathambo? Ewe Ndaphendula ndathi mamela waphendula lo muntu iva impendulo yalo muntu. Wathi lo muntu nguwe owaziyo wathi hlekazi ndikhoyo. shu iva lo muntu Nguwe owaziyo hlekazi ndikhoyo. waphendula umuntu Nguwe owaziyo hlekazi ndikhoyo. mamela kuthiwa lo mbhemi lo muntu ubengumprofeti. Uthi uthatha umprofeti umbeka phakathi kwesigodi samathambo amaningi omile. Wagqiba apho uThixo uthi emfundini lamathambo angaphila na? Waphendula wezekhaya wathi Nguwe owaziyo hlekazi ndikhoyo. nguwe owaziyo mhlekazi ndikhoyo. Nami ndandikazikhupha. Ndivele nje ndathathwa ndanganikwa ndangabuzwa ndathathwa ndabekwa esigodini. Kwagqiba kuthiwa ubona ntoni? Ndithi ndibona amathambo omileyo. Bese kuthiwa la mathambo angaphila na? Nami bengingasho ngithi hayi andazi Thixo, hayi Thixo andazi. Yayoyika into uthetha into endingazi uba kuzakwenzakala ntoni. Nami bendingasho ndithi hayi mhlakazi, hayi mhlazi Thixo nami andazi. Akutsho mina ukuthi iBhayibheli. Wathi uHezekhaya hayi andazi. Qhuba mfoka bawo. Wathi ke kum Ya shumayeza lamathambo. Hey, kawuphinde. Wathi ke kum Ya shumayeza lamathambo. wathi ke uThixo kum. Kuthatha uThixo esigodini samathambo omile. Kuthatha abantu ababili. Kuthatha uThixo. Kuthatha umprofeti. Kuthatha uThixo. Kuthatha umprofeti. Omunye uyabuza, omunye uyaphendula. Nansi imeko. Kufanele isolvekile le meko. Namhlanje uThixo uthi kukho imeko ezikhona engangelizwe kufanele zisolvekile namhlanje. Kawuxelela umelwane izosolveka ingxaki yakho. Izosolveka ingxaki yakho. uThixo lesithetha ngaye. Waphendula wathi uThixo sendiyavala. Asivaleni siyawubuya ngomso. uThixo ndiyayoyika lemvuselelo into uThixo azoyenza. Gqibezela tatam because uthi uThixo shumayela. Yo Uthi kuwo mathambo ndinomileyo.
yivani ilizwi likandikhoyo Yo. itsho inkosi undikhoyo Yo. kula mathambo ukuthi Yo. ndiyakufaka umoya kuni Hayi. ukuze nidle ubomi Hayi. mathalisa imisipha kuni Yakunimathanisa imisipha kuni. ndigqume ngenyama Woo. ndize ndinambathise ngolusu Thixo. Kukho abantu abazawumbathiswa engangelizwe. Kaloku umtshoni abanye ubakhulula ingubo yabo yenhlanhla yempumelelo, kodwa kukho abantu uThixo azobambathisa. Khawuxelela umelwane siyambathisa kule mvuselelo. siyambathisa Hayibo, siyambathiswa kule mvuselelo. Baba sendivala na into uthi uThixo kumprofeti lamathambo angaphila na. Uthi umprofeti Thixo andazi. Emva koko uthi uThixo profeta phezu kwala mathambo, shumayela phezu kwala mathambo. Ngamanye amagama la mathambo adinga imvuselelo, la mathambo adinga izwi, la mathambo azovuka. Mzwa wasengangelizwe selafikile uThixo, sekafikile uThixo. Amathambo afile azovuka, amathambo ahlukene azohlangana. Nangu uThixo ehamba emzini wasengangelizwe. Nangu uThixo ehamba emzini waseMthatha. Ahlangana amathambo, ahlangana amathambo, ahlangana amathambo, ahlangana amathambo. Ithambo kwithambo, ithambo kwelinye, zahlangana izinto. Kwasuka isandla seza la, kwasuka inhloko yeza la, kwasuka umlenze weza la, kwasuka umnqolo weza la. Injalo into kaThixo, into zakho enye ile, enye ile, enye ile. Ubomi bakho uSathane ubrafaravazile, obunye wabuphonsa le, obunye wabuphonsa le, obunye wabuphonsa le. Kodwa allow me tonight to prophesy. Dry bones, dry bones, dry bones, dry bones, come together, come together. I prophesy phezu kobomi bakho. Azihlangana into zakho, azidibana into zakho ngegama likaYesu. Azihlangane, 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 azihlangane. Omnye imali zakhe zile, omnye umtshado wakho le, omnye ibhizinisi lakhe lile, ibhizinisi lakhe lile, omnye abantwana bakhe bale. But I prophesy tonight, dry bones, dry bones, dry bones, come together, come together, come together, come together. Dry bones, azihlangana into zakho, abuhlangana ubomi bakho. Asimeni ngenyawo, sesiyathandaza, sihlanganise into zethu. I prophesy yonke into yakho engalungi ususela namhlanje iyalunga, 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 iyalunga. Wabisandla uvula umlomo, thandaza. Osapakhosa mandoshika brata ripa papa sitete lipa kusatapa manto sepre hipa papa papa
Ripa papa papa. Oh, Jesus. Ila baba bossa. Oh, Jesus. Mandosikata. Oh, hallelujah. Lipa papa sike. Mighty Jesus. Repe santa. Repe saya. Hallelujah. Rekete. Yes. Ripa satalaba. Oh, yes, Jesus. Una mandosikata. Oh, yes, Jesus. Una baba bossaya. Oh, hallelujah. Uta parosha. Mighty Uta Jesus. papa. Mighty Jesus. Usatata. Usata papa. Hallelujah. Repepepepe. Mighty Jesus. Repepepepe. Randa Oh, masikapa. hallelujah. Bayete. Yes, Jesus. Kulukulongwe. Yes, Jesus. Bayete. Yes, Jesus. Langa lokulu. Yes, Jesus. Bayete. Yes, Jesus. Dala wensuku. Oh, hallelujah. Ayihlangana thixo into zethu. Oh, hallelujah. Akuhlangana bomini bethu. Oh, hallelujah. Gegama. Mighty Jesus. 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 Ayasha magwika. Oh, hallelujah. Ayasha. Yes, Lord. Ayacha. Yes, Lord. Ayacha. Yes, Jesus. Iyacha imithi yamagwika. Yes, Lord. Jesus. Gegama lika Yesu. Oh, hallelujah. Gegama lika Oh, Yesu. hallelujah. Gegama lika Oh, Yesu. hallelujah. Gegama lika Yesu. Yes, Jesus. Ziyahlangana izinto. Blessed Jesus. Gegama. Oh, hallelujah. Oh, Gegama. hallelujah. Gegama. Oh, hallelujah. Jesus name. Mighty Jesus. Shaya izandla zakho bonke. Phaba isandla sakho kakhulu bulela uYesu. Qhabela isandla esikhulu uYesu namhlanje ebusuku. Oh la baba. Mantele bosa. Mighty Jesus. Sesiyathandaza. Yes, Lord. Nyangele mihla. Makoma yakausa. La masa. Sithi yewe Thixo wamazulu ungumkani wokumkani ngoba yathi khama la sizuki sawena kanti mqhwabela isandla esikhulu uYesu namhlanje ebusuku wonke umuntu akavula umlomo wakhe abulela Thank you, uThixo. Lord. Thank you, Jesus. Ake sibulele izwi likaThixo. Siyabonga uNkulunkulu Ake wethu sibulele okhona. uThixo ukuthi into zethu Siyabonga zihlangene namhlanje Siyabonga ngegama lenkosi yethu Yesu. Siyabonga Ake kube lona lo wabulela uThixo Siyabonga mlilo ukuba okhulayo. izinto zakhe zihlangene. Siyabonga ngekhoyo. Bona isandla sikaThixo sihlanganisa izinto. Bayethe Thixo namandla. Siyakubulela Thixo wethu. In Jesus name we pray. Amen and amen. Amen. Kasiphinde bangcwele simqhobele isandla esikhulu. Singakavali lenkonzo. Kungabikho umuntu ongakamamukela uYesu ozawuphuma ngalomnyango. Kanti uThixo selahlanganisile izinto. Mamela abantu izinto zabo ezihlanganiswa nguThixo ngabantu abasana noThixo. Andazi noma ndiyafakala na. uThixo xa ungazani naye noma ungathandaza uthini azihlangani izinto. Kodwa kumuntu obiza uThixo abasindisiwe ambiza uThixo. Xa umbiza uThixo nje kuthiwa usindiswanga uthi bawo iba nomusa kimi. uThixo uyezwa. Ndifuna uthandaza nabantu. Sesivala siphinde sidibane ngomso. Kukho abantu
abayi-2. Abantu noma umuntu wokuqala ngumuntu othi tata umfundisi andikamamukeli uYesu. Andazi tata noba kuthiwani kwenziwa njani. Ngamamukeli uYesu. Umuntu wokuqala lo. Umuntu wesibili ngumuntu othi tata ndake ndamamukela uYesu. Tata kepha ngenxa yenhlupheko ndathwaxwa izinto. Ndahlehla ndabuyela umva. Tata ndiyafuna namhlanje uphinda ndinikele ubomi bami kuYesu. Leqa masinyane uze ngaphambili. Xa ungulowo muntu otsho njalo, leqa ungabusabuka umuntu oseduze kwakho. Leqa uze phambili. Nali ixesha likaThixo sele lifikile. Leqa uze ngaphambili. Sujonga abantu. Indaba yikho ngabantu, indaba ingawe noYesu. Baqhobeleni isandla esikhulu. Hayi bobazalwane baseNgangelizwe, qhobelani uYesu isandla esikhulu. Jesus, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, nisikelelwe nguThixo. Kosithi iBhayibheli basikelelwe abeva izwi likaThixo. Bangayenzi likhuna inhliziyo yabo. Manapha. Sondelani kwecala. Yale bhuti. Baqhubeleni isandla nibona abantwana abancinci. Oh Thixo. Oh Thixo. Sizawuthini bawo ngolutsha lwethu. Bantwana bami naze nakhetha kakuhle. Because xa nikhetha uYesu, i-drugs nantontoni soze zisondele kuni. Inhlupheko nantontoni soze zisondele phakamisana isandla. Ningisale ngasemumva nisho lo mthandazo emva kwami. Ibandla lonke alibancedise. Thanini Nkosi uYesu. Dilivile izwi lakho. Dikuvile ukuthetha kwakho. Nkosi uYesu, namhlanje ndiyavuma ukuba wena ungubomi bam. Nkosi uYesu, cela undithethelele onke amatyala nazo zonke izono endizenzileyo phambi kobuso bakho. Nkosi uYesu, ndicela ubhale igama lam ezincwadini zobomi, ulosule ezincwadini zokufa. Nkosi uYesu, namhlanje ndiyakuvuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Ndiyabulela Nkosi uYesu ngenceba ondiphe yona. Nkosi uYesu, susela namhlanje ndiyakwethembisa ukuba ndizayenza intando yakho. Ndiyabulela Nkosi uYesu ngenceba yakho. Amen. Amen. Qhobelani uYesu isandla esikhulu. Oh Thixo. Uthi xa kusikelele. Uthi xa kusikelele sisi wami. Uthi xa kusikelele. Sikelele bantwana bami uThixo. Anifihle ngaphansi kwesandla sakhe. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Wonke umuntu ufuna ukumthinta ngesandla. Olusuku lukhulu. Emazulwini luyabhalwa ukuba nathatha uYesu. Uyibhale phansi idate yanamhlanje wasindiswa ngayo. Kanqhobela uYesu isandla esikhulu. Mamelani ke bantwana bami, njengoba nisindisiwe namukela uYesu. Njalo every Sunday sizawuba khona apha sizokhonzisa. Inkonzo awuqala ngo9 ekseni iphume pha ku12. So sizawuvuya ukunibona nizile. Amen. Kanti baqhobela isandla, kanti baqhobela isandla. Asiphakameni thina sonke ngenyawo egameni lenkosi ethu uYesu. Ngomso sizawuqala ukubeka isandla. Ngomso nize nabantu abagulayo, abantu abanezingxaki, abantu nje bomini babo izinto azihlangani. Kanize nabo ngomso nizobona amandla kaThixo.
egameni lenkosi ethu Yesu. Asiphakamise isandla sethu sivala amehlo. Thixo wethu onamandla, bawethu ongcwele, siyabulela nangeli xesha. Sibulela Thixo wethu izwi lakho. Uthethile mlomo ungathethi manga. Wena ka uthethi ngoba unomlomo. Kepha xa uthetha because Thixo kukho isizathu sokuba uthethe. Sikelela yonke imiphefumulo ethe yezwa izwi lakho ngegama elingaphezulu wonke amagama, igama lenkosi ethu Yesu Kristu umNazaretha ongcwele. Siyakubulela Thixo wethu, sisaphuma lenkonzo iphuma Thixo wethu onamandla, siyakubulela phuma nathi kuhlukana kwezindlela, uhambe nathi Thixo wethu, in Jesus name, amen and amen. Kanimqhwabela isandla esikhulu Yesu. Hallelujah. Siyabulela kakhulu kuba bonke ababukeli bethu abasibukele, siyambulela uThixo kakhulu ngoba ni connect nathi sisemthatha engangelizwe apho sikho. If you are blessed, please make sure ukuba you support and you pray for us. uThixo umusa akusikelele. Ndingumpostoli MJ Tshabalala. Salute. God bless you.